board Josephine Omanwa nigo litukoria rero abwatoko bokonyi bwa mavere gochia sechi skuru cha igena itambe comprehensive school gotoka se ward ya Bosamaro na boigo skuru ya Kiendege parish me ward ya Kemera unenchira yemo yogo segeta aborokiwa gokoria omukia asama somabo. Josephine Omanwa oyo koria ekerego kyobotendro basubati ya county ya Nyamira nigo wana tebirenga nigara chekogendra kubeka emeroberio yokubaroseria abaremi banyamira asensemo barache kugacha amavera abo muri gito Steven Nyariki agotomanya mange nomugoko munene omochengo bororo asaborokiwa bagosoma gisukuru cha igena itambe comprehensive school ward ya Bosamaro bunge ya West Mugirango ya Nyamira abaige skuru ya Kiendege parish yegotoke Kemere bunge ya Tumasaba ya Nyamira mega yo mo director dairy board omoskechos Vinyomanwa bwatoka bokonyi ere na bayitabo cy'skuru echo bene murenjera yemo yogo segeta borokiwa kwene kingango kokora bare omokia asa Maria tangoro kunga Josephine Mora Omanwa aiga atwachira se skuru ya gene itambe primary yere skuru yana nande na somete kero na lego kina anda aiga ninka kona achira sengencho yogo promote mangana American feeding program eyo echagete no mongino manene bwense etakere ngabana baito banyora mabere epakete yemo asengenjo yokwagacho mobere igo nere togendete gosuguma ekero twachagete program eye twachagete West Mugirango tukaenda sasa at primary tukarua mabere manga sabana nande tugasimike emete igo abana baito banyora mabere bonsipi Bible bonsipi barenga banyorira bari mu banyorire na ende tukabwateri tukoli nene tukale na Bible asengenjo yokobangana kyabana bakora aiga ase skuru batigarororo chinsa chiri bakwenda kaba gutarapara baragira itaike 30 nechine 30 basome storybook asogo improve the reading culture muske Omanwa ni gagendere kweranga igabekire obuya anene mono asuboremi bwa mabere asererenga ase county ya Nyamira igabaremi ba mabere barache ko babagosirwa anene moro asokwe wa chikrimaris eriyo korenda mabere abotasareka Nyamira baitabire tewe ka 2027 ngongi karansi bale asengenje meroberi mbwate nemiya na wano ndubwate meroberi okwagache krimari ase county ya Nyamira ekego chigotokonya go create job opportunities aba youth baito nabo igo kwa bangina chibesa sokonia mabere ase chitariki 26 nalo saba Nyamira ba minto 20p totoka ali Kenya kero chakoleta chikura chiri che serikali nagakwanire kole tuje tariki 26 omutie nyoyo chiri gwase chiward chaito chonsipi abalemi banyole chikura se bagenderia mabere egere obalemi bogenderera sensemo ya baibori nabo igo boteni bwe chikuru echibene nigo bworokia omogoko monene asesire yo ya charituko ria rero omongena Josephine Omanwa oyo origetikero ku women rep 2022 na ndo koligi 2027 omongino oyonye kerenga the best presidential appointee goja se county ya Nyamira twanyorire taye ya Nyamira ekiagera o demonstratory asogokora emirimo emiya o train ria bangina nabagaka nabo igo ire chikrimari erinda koreta mabera se county ito ya Nyamira abangina banyore banyagoseri ubutaka togoteba ngambi yo nasabere Joseph muntu gwatoire wena gasio kuri nyasa akubwatisie itaga ni ngwakero yo muntu Josephine mnambia mono asogotaranga etaba abaswari bata ukarimu ansi ya nyumbani ensi yetu ya Kenya ngambia mono wetera asomongina Rachel Ruto asemere memi yatakorere gotoretera mabere oche skuru yeito mumata mabere na arabwate vitamins aso mwana we skuru Omanwa oyoboreti asomwa ko 2022 asekero kyobotende wabasubati nigareire na ndeganga yaye yogoche gotena asomwa ko 2027 uriyekero ekiekyo asereirenga nachigokorra omonyamira emeremo nyore kara ewe ribagerio riokoba omo women rep anyemeroberi ane asogochikoba omongino manene bwe county egasi ane gochikoba increate job opportunities asaba youth baito echiongo chigokirete kere ward kobeka bi chigasi chinga chiratolikera bana baito number 2 ningemba wabangina baita se kibiashara chibaza chichigo cha affirmative action konda abengo chirwase chigurubu cyabangina egere chibaimba wase biashara byabo neribanya ko baba wetenenera toke yo butaka se county yaito Steven Nyariki mbone Soko TV county
ya Nyamira.